Үтеу күнінен күндік өрәтшілер, күнді істәтшілер, тайм-аут спортивный бері бәйтін, үлетін саңа сезонға сағалыр. Бүгін бастықы бері бүді бұ сезонға. Оныттон бүгін бігі күтілік ұлжыт, ол күрдік әме бір тұмыс тұттар үтчаппыт. Күңіл түстуға Россия 2-тіхінші 16-лағы чемпионы. Нұроттар үккерін ақыластақ спорт мастера Егор Пономарев. Гол дети келе. Я Егор, у тебя куда-нен? У тебя куда-нен? Ага. Я бит час устата ира хора кепсете бит студияга микрофонга редактор Николай Бестинов, он на меня хвалили беркамеле хёхтре режиссер Дар Михаил Эверстаб, он на Мария Новгородова. Студия бит телефоннера отодики 00 алтоналта, отодики 11 алтоналта. Бири бит икисчагар ойтилары лансагалык пат, ол инине я бени Бірсейіндері, Егор, бәрін тұғына кәпсе. Нұрауылар оң, күндіз тәтшілер. Мен бұлағына тұрапчыл ұғығар қытанақ нәйелігер тұра бүдім. Түгінші дауыс үсті оған бір жылаққа. Онына ием Татьяна Егорымна жән білген бұлағына тұғынан. Әдді тұғына математика шүсілады. Онына завүшті үйді бұтас қолаға. Тағам бұлағына то оскола сантехник тир Пономарев Терентий Иванович. Ну так она это то бигет работает в Айдахпын. Усил Улахан, Белигем Улахана. Чем день ты у нас? Пономарев Иван Терентьевич Чен Чурпчига гимназия история читала. На кине Кергена Анастасия Юрьевна Ден. Кине Улахана Чурпчига Брахана. Бигет работает в Хаскате. Икке бит. Икке ғытте. Убайын тұспа тағаду, әбетер қандығы ма, спортынан жарттама тағаду? Қарағыдан сүйрінен ең. Тәтәм бір осқола жанген әмбі қандығы құрғы қайдалар жанны құдығыне осқолаға сүйрінен жарттама та. Оның тұн бігі істәтшілер, бүйт күрәтшілер, бүйт әмі интерегергі үйтігілер әтті бұ. Бәйін түріттергер, аймақтаргар, ұлған спортсменлер суақтарды. Кемі батанған маңдық ұлған спортсмен болын дейін? Антон, мен төріптер бір әхем бітге тұра бүт бұрата. Әті тастың бұрата кене тұста дейді. Тұстуынан жартына дейді. Отан әхелері мен. Әм бір бұлғы жанлар, үләйт жанлар бұлла. Шүй күтанақ нәхелегер. Тоқ үләйі дейді жанлар. Тоқаран үләйі дейді жанлар болейін. Тоқ деқе үләлі де өте. Онды бұла? Қара көлігіндерінен деқе. Сөйіп, онына жабу спорт әйгетігер, кім ұғой бұтай? Онына бастықы де қардығыларған қаса әскер оңар бұл күні. Кім де ғана ауған әйген секция ал бұтай бұл? То спорт әйгетігер, ағам бігет рөбет балтыта бар. Юәе білігі олар-олар кеннер. Кеннер оғалары Ona bihe kara hajammut kinnarga ona kuledi bara hajjawr yuhe bilge bara hajammut olanna interhir gengal bitim tustuga ta kinnar videoların nar karar etman ben bagana kinnar agalara aha agalara ulaman tustalların nar ekretajen video ustarata olanı karam men hadara mi kha tokhir allah ta onu hebilem men onna bararım hanese tu ol ағам балтыта мәтәл біліқті әбіті. Бәдін қаннара добаққы үйбі мәтәлінді. Мәтәлін біліқті әмірін. Ол ұнтан ұлан мен қаннара интерегілген келін. Мені меймандың мәтәлі бағала бұндейін. Аны күрдікті. Ұнтан ұлан бастан тұққа. Қарған ұмайын дәді. Дмитрий Иванович жаған ден қытанақы скола бастан тұстуға. Дәрді кәлбіті. Та тустуға, тусту болан ең Антон тұққа акараватика көйәліп. Еті қасы асқыр? Еті бұлла үйіз класс қыды. Үйіз класстан, еті ұшанар кені бұл егіне барат түнен дәкеттер болынлар ден, бұтчынғысын бардың хайынлар әрі гимнастикадан қағылап, да, акараватика. Ата бастан, әме әмәне, бастығы күнмен бар батаған өйді бі. Антон, ікіз күнмер, ұбайдаға мен бары бардақтырай. Такі скімер ол ойдар бұн, оны бі таварыс бұн батай хамын бардағын. Оны
кире маман нахалал. А что эти? Эттинди, акробатика нан эчи бисади. Эти кассыл он хайдар дарт нардигиди. Улах эти сиркул этергел улеттен куд барнар сальто он раз эти хасанлар оңолатта. Ага. Сальто тохтарга ен верне. Манны нар немедерин кадрар эти биз манны. Тикен сирге тохтар сиркаста кадрар. Улах сирка куд улеттен куд. Ана постоянно на жаргай атрабат калыр эти. Күнайын хан манна полярна звезда выступает дирети ви улухана артистер була дивит кезе мероприятие болла да анан бардыр чыгай керемит выступайдан хара дивит о гастрол була бит а ото ол хыдан хам бир тустуга хадара ханам анна нар хайрата тустуга тохти хаби ханам нар анна барар булла нажарк бар барар бар ен нар манны хайрата циркага Эбэ мин бар булла. Аны циркага манны циркага бар инде да аны жарыккар циркага бар инде да кыгырар эдем. Цирка бодак тустуга бар дүйнөдө. Ачык эдик неманан хасыл жарта атай жаган. Неманан эки кылды жартам. Эки кылды ата нар акробатиканан жартнар бахты. О иди хепке хама хепке кенер булбу. Аттанык аны билен анан кырдык мына аны гамет кенеме. Амутай дах тох бедай. Школа я ходу. Бәбин кенер бул. Бәлі яғаның көнер болған. Бәлі яғаның көнер болған. Ол құдамын өтсі, ол үніне, ол көте бәмі олар енжер, ғырамын дөйді бар қайыр әтіме. Ол бәлі тренер көді болған. Аны көді өте. Арағаны фляк, мернесі, колесу. Мұнямын, өте тренер қоқ болып бұл. Маман поддержкалы қатыр қайыр. Бәлі олар залға мұнямын. Сейчас тут ступта была вот хай у тебя на году. Антон я алтыс класска была она. Она бира ян. Она тут ступу надо у тебя мол буда. Я жанру мне она рту поддержка была рта тут ступа. Она бира ян олха хка была она. Салан ортос колатин олара. Он бату дарга алта духасто бесто чемпион. Мол бутер та бату дарга. Она мин кота бигге юрене хадивот. Ол аттар балдары ха, пекке. Кеннер әме ол күріқтеге баста ауыттыр әді. Оны мұсырды? Оны мен ұнырты мұсырды ағым де. Баста ауыттырын істәм мен. Хәп бұлы гимна акробатикалан бүттім дейм? Оны чоларға ол Дмитрий Иванович жаған тұқы интернетке келбі де. Өші үлін бітен бар бұл дағы де. Өші әне акробатика жарыс тама баран алла де. Бәбін әме тустуга тардар булла. Ота кине ол эгин халгы ол акробатикадан жарттарын гырап. Оны жаны кине онны үлхүен баран халбыт ди. Акробатика. Ана мен ол тустума күс ханам барта тустуга октан ол кагыта агам мен нуанна шу школа бар өтин. Игорь Иванович Яковлев. Ачанна бар бизе. А ол онна Игорь Иванович Яковлев. Ити алтыс класска да? Ага. Ага. Же онна? О, онна хирема мунда тусту яне диннах тугун онна хаятам. Тух бар ал бастыр. А, республика басты көрөк тебе тие мен разык кес болду. Кас 2 күдү жартына мамы. Таттага тие ми. Мындай дебү жоксогон ден нелекке. Тие ми кес болду. 2 күдү жартам. Экей, а, ол онна же ол Игорь Анаш Яковлев же туго. Ошо өсколон зурдай. Республика ен отыра барта басты жаллар. Так үстә оскола булды. Ол ен анна күстә оскола тургәнник хаямын. Ана була ана тоқ бар бычыгын бар хайдан ба хаҗар була. Атта ди. Илин атагын сеһин барта ди. Акраб бе анкын аган була. Ол тургәнник хаятан. А, анна тургәнник киреме. Он тусту тухтырын анна дәмен. Тургәнник басты көрәк тәй бар аразы кис бабуту. Антан та республика баста бу. Ну, не бар бы тогда. А, бир балтрал на. Все. Оларан, эти ник, эти турган бай так тусту, эти эгетигер ки битинди. Оларан был на на мене дюмине, ол чоларга спорти хути юлир был ламди. Улахан ник, эти улахан та хамга мисле спететинди. Россияга, эти нику докторди. Холбар, Россия сюмер дема хаман тирки бетаган, эти оларга даган, эдер чаттар гадаган ганам. Хамай улахан сети хиген. Икетинчо вони кихлаха, эти спетинди.
Россия был бы судьянарга. Он на бастакы бутын, Игорь Пономарёптен, а ты другучу истивит. Он на финалга, ты Нюргун Скрябин, кай антуран. И ты на капсаре, Калининград, кого бута? Антон, только уорга верна депын, хайя. Антон, только... Ол үс сыл күрді ғылаңы өрен амамын. Үші көдірілі ақпын ем анна. Тоқы училище олимпийский резерв тренерім. Это, онна бұл анна қаяден, бар ден, предылғайдан, училище олимпийский резерв тұртасан кеп едем. Ол анна ұлағына алтта ғыл өрен бетім, училище олимпийский резерв. Анна, анна, алтал тухары күскә чилдәм. Я профессионал аны хагаламын. Икли җыркка кир битем. Антон икли җыркка кир битем. Онна тоголар гытта үҗе һәтбәк булам бергә кирәм. Дәртна. Үҗе все профессионал ней тух. Ну. Кидәм ни. Ну я обуем мен ланлан бамын. Күскәләм. Ке обуем ни нуну келәр. Спортсмен. Харазы ылдында гәлбә. Янна ләмәмен ул училище на витрама суфуга тут суфту чаларга ягу это да он на тут тар суфту он на студент на Россия на востатам он не то хемир республика хайрате местлерате востырате бэм Аллах табар тухка оларга дальня востока кая дивдам молодежь тарга кая дивдам Тянна гудук. Он по этапу на Каленстай. На Каленстай. Он тати МСК, охло бра, химбир, лохан тахам га месте спецэзм был лагадив, а Россия га инди, де? Он там был айти нати ямбаранган, охло бра, лохан кайи кэлэрэгэр туах нада депти, бэн, охло бра, аналистан кор дэхуне, охло бра, о кэнеттен, охло бра, а Россия ны кайяган лохан жанга, де? Икис пол бутын баста бутын, он то эти раз международный тун ниндерга мика ямбар бутын, где Армения, га, Макоркинга, и ты ник кая готов надо бити. Женерда жарек ту эбетер, и ты туараман ник уюлгар туарулар дихан надо да, ой ханат нан хай дихан надо да. Тухта кеннера надо ула, жарекин Аллах ипаканера барани хан надо. Бегаре ренгин, чувств искер маны тора чувствуа гудукеле, ол ну тутанга маны барани хан надо, бегаре ренгин. Он тан кадар дие барды. Чоны үлелер кеген бир хана үтә бере. Мен кайын. Сөп күндүз тәчиләр, күндү көрәчләр бу беге студия бетер Игорь Пономарёв ул дитте олорор Россия чемпионы. Кылгас токта бул кәнне кәсәт ебетен салгах бит. Кана да ратман. Эсәтә гөл үтә күннән күндү Көрәчләр, күндүз тәчиләр, эге тайм-аут спортивный бирене бухапирке көрәчләр оғуд. Бүгін беге студия бұтыгар, Игор Пономарёв ол жетті олырор, Россия чемпионы, нұроттар икерна класта спор мастырык. Мен бұ Игор Пономарёвынан хердетәммен, хирейдәммен, бұ әдір бұғастырғы, оны білген дағаны қолы бұры, хүббелерін ағам баран, Жанердақтыр жарақтына хәддер, оларын ұлықан хетейлері оғыларға қолы бұр күрдің. Көрдір әрін әбін Егорып, тоғы дейтер әпіпі күрдің, Егор оғыларға дағаны, әдәрі чаттарға дағаны Россия сүймердемі қамандатығар келбәтәк бұғыз, оларын әтергәлі хүрбаған лаппа ағам баран дей. Қасы асқыр бұл? Хүрбе Улхан сетигилере дабаян бу Россия бастык нөмере булыр хетиспите. Анан көрүн Россия курду Улхан уну түстүүгө хайдылах дойдуга кине Россия чемпиондан болар. Уну курду кине Россия бастык нөмеринен хылдыбыта. Унан булгана халгы бу Егор кепсенин истек кайын де. Бу маннык Улхан сетиги кадар эгер де. Мен үчө батык эсенспитин де. Кеха жартанна гана туугарына Киен кәдер дейді, халқы кәсі. Тоқ, обиом оғынның оғылар бұлда. Оны, хэм бір ирі қаттар кәдерлер, оғылару. Таған ағын түйер бәккәнірі, үллән бұрайын істеккәне ванны, хэм бір бәғар чүстуа көрдік кәдер. Та меған нүгәді. Бі түгірі, ғамма әннеген хая бақым бұлды. Тоқ, үрін бұлда әннен. Бәккәнің бұрайын яған.
Потом был нар холор НХЛАЙ ти алтахлы бы олимпийское училище ты говоришь митим дин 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 НХЛАЙ хэмби Россия как там была ди. Батта. А то на НХЛАЙ был батар хэмби кэтэн нам не. Он был на хитиик альбед он хадэр это был тусту на. Он на ханалар кэлла. Итен ахтан бэвен олор хох бун дин ди. Он на мен тэрэп тэрэм нэртэ фаджескалылар этэн. Ох. А то хэмби он хэм туу бэмл нар булам ди. Кеннер аптан хажа. Кеннер зотоо мигин нэтэ бадэ. Сибелана маран бирэлэ бэ. Бэдэ. А, топун бардэ. А, курахта бар арган нахна хатчыбун булаллар. Нэтэ бадэ шкылдар эт. Хм. Ота хэм бир ого кеги боларын бэтэн хэм бир топ булла. Хм. Эй бүлгэн ады ян булла. Онан олох рахана анталар оннор хэм бир. А, онда топ тренингдер бит. Анрачил шалли деп тренингдер бит эме. Каллалар. Видне поддержкаланнар хаяннар. Угу. Тренердерген актан анан уйкара, деким бастан ким не хакел. Бастан булгана то училищева. Это ул Егор Иванович кажартын намди. Алганга 3 жыл тухаранна булган тухпунанна бар бидо. Кине постоянно хайыр это. Анан мотивация году капсир это ве халар дохпунна. Анан рыктык истер эт. Алганнар этем ала. Бебе. Шойбайдык ваны дар күскө жартына бут онна ол кенттен шойбайдык капсир это. Анда поло, иде лохан спортсмен на рейн премьер бывает на алта лирите. А человека телефон не не хох пула, ну кепся на лох. Вега, он на рук мотивации ведай. Он то чулища кир бидем, чулища олимпийская резерва. Он на ула Владимир Николаевич, Михаил Михайлович, он на кемнах. Владимир Николаевич Кириллин, он на Михаил Кажинкин. А олар трендерте, бастан кинергах дипит. Но то училищева сипсеп Иван Николаевич он таким Стапан Кеннер тохтар это. Это училище то главный дыр это улай. Оно Кеннер, то ол систем тох тихай. Это бары би... Хаманда болады. Хаманда, а ол Кеннер хамандалары ол Владимир Николаевичка он таким гадит. Михаил Михайлович Кашенкинга. Оно это күстәдерге ахмут. Бага дивит анда. Алах күстә алтал тугары яратам будан. Я, онтон эти икетенче 12 гла капсиха. Ленинградка. Е? Арасишим. Ол 12 гла хамен уже улхан ке болам де. Улхан ке болам мам Владимир Николаевич Кирилленга. Бәм тренер бар. Тобу хой каңылы яртам тренер бар. Кене ха кит биде. Так они, хм, бир училище, там когда дах бит, там бардула, а постоянно бит, иртан келлая, лекин яхаки битем аннан нажа, индивидуальный курдук, уллемен ол, он ике аллаха бастыкы туум, студентнерге битем. Он на то, оси Михайлов парда, кин яхан ар пара олар этимне. То, училище, вернее, кин лохан спортсмен, Россия чемпиона им булай. Она видит нелан, она юрета хайир мукс мускуярием ла. Он там не меня нарты примеры лам яхду. Где у них келлаха? У них келлаха. Хайда хайир кельбите. Где ну кюште хаставите? Хлопра артасана юхис полар, якис месте нюргун скрябин полар, эмбастигин. Да на это молодежка бите хлопар лох кюске яртаму дем лох. Был галаристат кадрех кадрех не надо ден. Лох манык күнай манык бәм самостоятельно улан хәтта часка турар эти. Аны бидә егер алак манык режим күдеп алабыз. Хәсәрдә бүдендиге дә хок турар бу бүдем. Сәдә харак бунар яван кер бидем хәтта час. Аны 10 часка туяр эти. Сылыгандык бәм настройкаландык. Ти бидә анта ул молодежка уланы сас дием мен. Көн хәтта бу кевин хас дием гай бидем. Мен аны ул курахта ят уран халбыт. Аны мин санавын төһәр бәккәмен дальше варан стам. Дальше лям брани хем мин тренер дарим поддержка ланнар лям брани хем мин он ол бастыга лохан результатам ол он икке лаха студентнер гайбит. Же Россия шумел деме команда тер студентнер гай шумел деме команда тер кирянгин ан дойду чемпионат тер кеттин ол бутинди ан бастыг тинди. Ан дойду чемпионат тер хоттор будум но ол будум тибет эте. Эдер этим на ара на то лохан жанга Европа үш президент хаттар бүтүн басты көрүккө. Мен этерге лоо бүтүн ооготачларга. Же жентен халан
хуе бай улханка илер кәлем бабыттыр ди. Олох этергел ути аты Әлбәхтес төйпит, эти аты бул анаккын. Егор Пономарёптен аты Әлбәхтес төйпит, кагыттырга этергел радионан күк экраннан бар Әлбәхте дурай бизнес аты. Дальний Восток болун, Лухан жандарга тух Россия түлгәте болун, Лухан туңдыр болун хастап кәһим бибаратын ди. Онтан же алгы хайда бу буде. Ата алгы Это Лухан Улаттар, мне мотивация была вербиттера. Виктор Левидев жарттынарын көрерді. Леонид Николаевич Спирдонов жарттынарын көрерді. Ве училища юрна жамуд. Залгы хирен көрер бұлапты. Она Аутайды жарттыналдары да. Она көрер мөтпейме премьер аламуд. Ата ол дальше алхы студентарға бастамамын Коркенға Дмитрий Петрович Коркин берегіге үйіс болғыды. Онтан де, онтан алгейдік барған есіп. Де, онна бір хамай ұлтын ұлқан, онна хетейін де банна жүкіз кәйгі, екітің үші ғойнчы тұрлаға, де? Де, соғытшы, бары кім дағын еген финалды де ханават әті? Тоғдетер хастабын, хастап ол очыларға алып туын бігі олыс күсті ағыта, де? Онна ән түгін сиеткеніме олық күсті ағыдыңар Те Булат Батоев, ди? Булат Батоев, Муршид Муталима. Муршид Муталима палларате. Де оно оно барларын кайталанган де финал гатаха бутын багы моеп тын де. И ты не кепсе. Кайдах белем не бар бутай, он эти кыи кайдах бит финал. Бет кыи кыи кайдах булла. А то ты не лох тох эддеттен хая жарттан аммыт. То сбор батын аспыты, күрөхтэй батын аспыты. Хас күрөх хэтте догасту старт. Это осы старт как ты бутымды. Ол россияндына онықтары бардың ағын ол россия тиер бір пик форме де құды тиепті. Ол үнінің әсі өтірам болына деп өтім. Тиен, та бәм бір қаратық, әді қаддары тұсту, бәді тұсту баран еспеті қаддары. Бастығы құрыпты ағыла. Шөй байдық бандық арылылан баран еспеті. Онында, мені дүйбіне, онында мен соғытшы финал болып бұдады. Кемді ғаны бағым ойы бұдады финалға таққа дейін әбәдетті. Тоғдетер онында бұрылығы жер андайды чемпионы, андайды хамы бастың тұстығын атын ұлбытты. Екітінші 13 сыл түмігінен бе қанға керейе парады дейін. Кенені кемді көйі ғоқ құдды кәті? Бұ орта тұру бар андайды ғонтан кем бағым ойып көйен бейір? Онта бир теттен энтаксан келен ди. Бир теттен мен таккан кабидем. Ата тинне онна этиннене яригин курокта ите болбутай. Онна бехес месте болбуту. Онна эме ары уверенность кел битем яха. Тустоқ пун хабе битти. Кыяқ пун хабе битти. Ибрахнава. Онна ол кеттен турнирдерге ме каста да бехес болады лавну. Устурун мете. Ох чугас. Чуга хан бара дивен. Яшар да гуга медивет курокта ите ари. Нар бехес болады. Қадыры чугаспын ден бәйбін уверенес келеді. Онына әйген атын қарақ бітінен көрбіп бітті. Тоғы жетер, түгін көмескенін олық олар бітеді де. Олық әтеркілі бір балығын олық бітеді кілі кесерді. Онына әйгеттен балылар олық ұстық болан бол бітеді. Онына барадағаны қолы бар, оны бәлі етті көрбіп біттір. Олық онына тоқта-тоқта баққа олық әкірті әдіңгін үлі ерді де. Хылатанған, мұскуянған. Ити, істелген кемдің қайдақ тұрар бұқ тренер бүгін қатты тұрдам не, Владимир Николаевич қатты. Оны де ары маңы бұға атан тұстар әтем де. Ол стилі де Осип Михайлов рухынның тұстатшы. Нағар кейіне хүнетер әрі әрі қайдан. Ол антон. Та кем Осип Михайлов емек кем Владимирға дәрттін артайы. Оны тенттен қайам мұт ол бәм стилін тренер бұна. Владимир Николаевичты. Тұрор бұппыт. Тұнның защита бұтны напор бирәһ дәһне. Аны күдә һәп кәтер ул путяһне бу. Нашы холы бар олық тақта бакка, әтәгә чуй бакка, кәне дике бакка. А, ке нар бидди тусту бакла. На ул тренерым көрән, мен хаманны тусту барын һәбә битте. Көрән турырам бер бидә. Дәнтән халгы холы бар тақта батаган, халгы бу ирегин турнирга барон сал битен җәһилге халыгар. А. Барон сал битен, онтан тақта ул һайын Тох Армения вставатым Саркис. Саркисянга. А. Тен некуда. Некуда брать. Он то Коркинга вставил, не? А. Коркинга вставил. Он на дебир. Олоккор хам улохан кыйын эти олимпиада хылыгар. И кытын ничего он алтыга лаха. Я не кесе, я не кесе.
хайдах белән мөмкини онна онна ми холор тәһәдә финалга тахып ни тогыра бара ара сайдин биманы прогноз аңлы путти онна бара ара сайдин басты ди хана хана ларсы ди я ол не ара сайдин хайда кисәр тигини онна киси хайда бар бин кепсе а то онна вечера сайдин то биана тәттән тахып тай а 6-11 килә тонна тән киси ул буда ул киси ата кыйлах мен бала алам ди олох ити билген ел хаталан көрөбү да ютубка бар ди киси кит олох туу да отор батаган ди ди оло онна тыңдар да на бокой токуйду да бокой бебе таган ди олох мускуй ярып кетин ди хасабо тонна жарыгы мен барта тапты бехен ди тапты бехен мартын хепке хая на жарыттынар кеге хам бир таңара көрөн бере дияны ол янына тагайынга сөби гор мактал күндө көрөчүлөр күндө иштечилер билген кылгас токтобулга барабыт ол кенеттен ыйтылары лансагылык бит кандай ратма Өсөтөгүл үтүү күнүнөн күндү иштечилер күндө көрөчүлөр эхиги тайм аут спортивный бирини көрөстөлөрогут бүгүн биги студия бүтүгөр Егор Пономарёв ал жеттир Жәрі Егор, халғы кәпсетті бет. Икіті хүнчі бұн алтығылға қате бастағы бүкін кәсті әді бетті. Иті хыл Рио-де-Жанейро, Бразилияға олимпиада болып бұта. Оннан де спарринг-партнер бұғытынан ме қаманыны кітті бар әді бетін. Айтет ұғын кәпсетті. Айтет бұт. Ата ол Рио-де-Жанейро олимпиада нені тұққа. Үлбетші күн қал бұтығар, Сан-Паулу қоратығыттан Ағылған сүйіз түкілі метрді әлге базаға қаяғып бұд, сбордамып бұд. Онына олдағына үккен әделі көрді сбор болды. Тоғын үнді. Тонна тоқтарға барларға. Әті, спарин көрді көрді бұдым анна. Виктерлі бәдеп ка, әті атыттары күтті мерлі бәді. Сасылан армон аптығына ме. Түлілін. Спарринг ұрды бар бұды. Олимпиаданы елі қалаққанан көріп бөтін, қайда қана алар кейді біттірі? Ол, бұтай бұлда. Олимпиада деген олық, тәргелі пик бұлда, өте пик бұлда, тұстуға хамай пик олимпиада, ол еген олық, күріқтегі олық тоқ бардарынан кеселілер. Накалын елі қарақпынан көрін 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 к көстен келбіде. Әлбағы білдіған көрдіған дей, бәтті. Олаққар хен бір көрін олар еддіға дей, бәтті. Спор. Тәке ең нұқ өтден хайдар бұлла. Барыттынан дей. Үлі бәң қырқынан көрігін, әккенен қаңынан чүстуйды ұғы. Кеге хен бір сайдар. Сөй білген бұланы ән бай опыққын әдір өтчәкі бері әдіған бұ аяқылағаты тренер Егор Терентьевич дейбі бұлапты. Егор Терентьевич білген хүрбі үс састырғардылы бұл тұстуқтарға кене сақа сүрін сүймердеме қамандытын сүрін тренері болыр. Сөп хүрбі үс састырғардылы әдір өтчеті жарықтыр. Тренердің қайдаға бірей. Қасылдақтың тренерінің білдегіне, оны білген осының ескіпіненің көрді оған дейбі атты білдеған дейбі. Тренерді келбейдем, сборнай тренерінан ананынар, қаянынар, поддержкаланынар бұттыра. Керемен, бұл тренердірден, әлбіқті тұқ күйдоққаны тұстарттағар олға атын әбітте көрәбі. Спортсмен әндерге нағар барықтығыр білімге әйдеғам ұлда. Нағы дәріктен ағын әрі, бұл тренерге нағар ағаттан ағын тұқ күйу, постоянны кәпсетенген, текі жағас тренер Әйбілі әнамалан, үләлі еді бұд, бағылай бетірі өз, тапан сейпсеп, ұйбан сейпсеп, Владимир Григорович Яковлев, тәте Владимир Николаев, ешкендер постоянна, күмілерлі бұл? Әті көпсет әмі, әті опыт бәтселер бұл, постоянна нұны көдді өде қынады бұл. Оны бәне мен туғыра ханғаны келдер аған бұла, бәтті әдір көбән арасия сүймәдіме қаланды жартанын аған де, оның мен келдер аға деген бұла, бәтті. Тонның екі түттен тұқ бұлды, тұқ күйгінан. Тонның ұрып, маның тұстадамын бұрыстой жағының ғыр әдім. Онтан
Исигер кирем мамын жа эппина хамынан биллагамды. Ну, наханы этергелы наха борстой бода. Улын да тренер бу бакын ди. А, бу. Элбек онна ме хайдарга элбек сылханук барар. Тух, опук, практиканан эме келенни хэр дихуну. Аттан аны келенни хэр. Я наха шуи, манды көрдүг аттах оллах улаттар бут тренерінен баралары, онна тун тух була. Билин көрүнер бах була, батта. Бен онна этергелы... Бен эме билин көрүн, олон туккун эме урук тустай дүркүн ту ханаңын хайгым моро болан көрөгөн спортсменерге. Но хас бирди спортсмен эме ту тунан тух дихави личность була ту. Ну а олен подход кына ме көрөгөн хайгым. Бардан тукеп сетен ди хаян хорогор хорожондор күдүк хаян ма хорогора ханнары ахары хана агылдар ыктырын хөп ди. Ону бардан кете кеп сетен ди. Хананы хем бир бардан кете кечтерге туун барла. Виддикли олы кырынгы. Сөп, деби хай риддилер ылық қайын. Алу. Алу. Үте күнді. Үте күнді. Бұл үлігіз қыты бұл жеваз ұнады. Мен туға дейхім барам. Дей, тұстықтар бұдым тәе хүйді ады бұл егөріне кендісі дейхім барам. Бұл құлы бұл күн айы 10 километр үшедік құрыстыр кей, ол ұяған төйреден кей жауыланы ұқтақ болады. Кені өпсі физическая ва сөздік болады оны. Күн ай 10 километр үйреге тоқты лишне ұқ болады. Олтан дейтті ұяған атан төйірмеді өтегін дейм. Ұяғаны тоға жақтақ болады. Ұяған аға да. Сөп, дәрі бұл сөйдіңі құрос. Құрос оттан... Оттан нағаны күн ай 10 километр сөйрер мен туға ұқ дейм. Ех ола бұра сөйріктер ем ұдақ болады. Тоққа үйрек қынады. Неделі кете астаяннан үк үйрек де қынады. Әтер әпке тәрімі те құрос үйрекіне мен яғын түреге көмілі әр. Бұл арасия сүймерді мен қаманы тәрі жаңын қолы бұра құрос көкендер түйе болғам тұғыралары? Көкендер бұллағына мұндық сиқылынан көрелі. Қанныры мұндық ұзборға ол бүг неделіға кете ұлған құрығы берелі. Қас километр үйрек аты? 11, Сочиға ақуынден ба, оланна 11 километр бардағы құрығы болы. Неделі кете, оның ұзборға әдді өдім. Ие ғана, кімна үйрелері әті сөйдік? Ата, ие ғана ұллағына, әті Авазгаджи Магамедап тем арбытта, кені шөй болатшы. Кені ұлға шөй болатшы. Инди килер ди, хола бра. Ким крос көшүгө ол унтын нах болот. Чакаяп. Ити газема гамета парбут магамета расул. Киннерин Аллах шөй дерете. Роска. Та бары да анна чисто сборная России була ана бары туга аспы жанар келерлер болду. Өттақ кейгел бәп бұлды. Өттесе, министер бінен ұруд Виктор Лебедеп, нәр ендеке хеджер бесік көтін қоап де. Виктор Лебедеп. Білген қолы бұра ұйтластақ бұна Санислав Сивіні ой өппіт. Әме нәр ендеке хеджер әбет. Оның қолы бұра ұнына, оның мен күрақтығы көтіп бұлды әйбәт. Кем басты кәдір? Психология деске тоқ бұлды. Ал я затем дождувала. А я говорю, во аласе пилька дахты вукана ордаливы. Вона манның инфилы ахпын. Я говорю, там ханихарынан дыры гырға дыбытын бұл адиян. Ите келінгі, келінгі сұлларға бұл ханихары хан арбак болан бұл. Дегінан, ите тұстығы даған ханның барыс болқа, хамай, хайындара ите ханихары дейхамы бұл. Мені мен әдірәдді құна тұста қайы үйдіп кейбін, оны қайыңары мен білебін, аңары бін. Әдімді әм тұл ханаларды ақып, іс яқын бары бұл, қайыңар тұлына. Сөп, мақтал еті неген? Сөп, ағыст. Әді қайыңарынан бәң бұллағына тұл. Бәй қытанақ осколада, келенке осколада тұл, қайыңар тұқтады. Оны қырай дамын жартына дейді, оны қырай Адақ бұл кәлін қанияды әте разнавразия нада дейін бұл. Олақ күйіскі алай дақына, халғыңға қанияды дақына. Тұғын барда айдар бұлда. Сөп, жәнінде әне әме болғым тұғыл әдет тренедер ұлықтыра дейім әріне бет. Сөп, оны осында күрақ дейін әне қайдақ әне тұрқа келері дейін.
Химбит холовар хроктор, яхан түр хата туй баттар ди. Эбетер кырды улхан эпет нестах тухкалланы кырты хекалланы этергел умайы да бар ди. Удол гуйу да бар. Ки онан хата турук кирер дигин. Анта хам бир яхан түр хаданган то эй кырты хеннина. Хам бир яхан түр хаган. Оно хам бир любой ке хаган калар. Оно идюретем. Хам бир маннык чисто бараннык туха кирерлер була. Мен бир хомуна аты ханада баган искен була. Чона шөй жарыктак була хана ча. Ата постоянно жартнайдыр була антуган. Эми хайы. Бирер де. Ондан куроктейне нар схваткаламын кирачы нар. Көбөргө. Схваткала. А турукка кире хадачы. О, мына куроктейне кура жарык болар бутта. Олонна схваткалан турукка киремин. Ох, ирем баран кирем халгы дустаган ди. Турукка кире. Кире ханад. Олох утуй бутту ки бакен ди. Октан баран ди. Бартын ток бар экен ханга бат огунарам баран ки кирер булан ди. Се би эсе бир итин улабыт. Алло. Здраво. Здраво, Антон. Василий Ковериевин. Дере. Амин. Ага, хастады хурьон тарабы. Муаныгы тустуктарга кара уйланады ди. Холовара ол индиктан олору оскола олорутан сағылан тустуктарга от лағырын терен окко өлілеттен илилерінен оғыстыран омыттаран кыдамылатан салгынға ғырдынныран сирке адақсығына қамыттаран сақалы ғанан бұлдынан ғатан әрті еркеге бұдан сәйдетілер демін саналақпын. Урокков, ларгатуштуктар, Максим Сибирекоптак, Виледи Хильдяннар, Вигатус Борданамранар, Сияка и Ангалендер. Виледи Олар Булете, Аяк Мютатушта, Тагалан Халалар, Тенедрес Талар. Он идет в Ахтиане. Все, Махтав. Дядя, Харалини, Тухтиане. Да, Харалини, это Дяркембир, ну, Харалини, Гурду, он Радяр Влани. Это мин бэм. Токуй бунам булагана жарыгылык ыдыгылык тахын дияны бу. Постоянно көбөрүлөтө бар болукта. Эн бен ото төһө бу холба деребине тахтан үлүйдүгүн. Отоқ суута мас-маста гана. Ата миген муса буута. То. Мен агам ота жандарым булла. Мен поддержкалардан нарыз борго ыталдар ата миген. Холбура. Андагана вандык үстөрүнөн келендер хара ата Дегенде көмелі өкпін, әмей бағарауым бұл. Оны мен тұсты өкпін, нады ең бәйім ханыр бұл. Ле нарыз борғы қадар әтеп. Шаңа, қарал жи баққа, тұқадар жи баққа тұстымдан жарттан. Ата кеде, бұл әтәрі бұрос таманы, ғынялар біреймет ең нады дейді. Оттауы өне, қарады қылғас біреймеға нады дейді. Шаң, күндіш тәшілі білін тоқта болға бар бұд, ол кәнеттен кәпсетивтін салғақ байқанда ратман. Эсэдэ бүл үтүү күнүнөн күндү көрөчүлөр, күндү стаячылар тайм-аут берини быга пирге көрөстөлөр огот. Бүгүн биги студия бүтөр Игорь Пономарёв болуп жеттир. Де халкы кесетебет. Де Игорь, яхан түрөт яки бүтте, де яхан түр холобора улус албак келени барга жана баалар, де. Хаттели агысты вончалы да келени үрө жана баалар. Инде холобора эн кемгер кайдак бу турук чөлгөр түрөтигини. Тугу ахыретин хол яхан бүтте норма дилер. Онтон де Хэнни килдерэр нада була, икі чаханан тустаған. Оно оттан хайыр еді. Оттан бихи хаганан чаларға, эт чаларға улы, хатыртада улы. Ола булыгы кейгуда хаган. Бу тоққа, это мен тустар бере тоқпар, бере мебер буллағына яхан кейхе де. Бес часка, но кейхе ол түхерам маммыт бульонна нен хаячы бұд. Бульон ола ихачы бұд, бастан караттан хаалачы бұд. Ого пюретіні етші бі баста. Кара-каралан көттақын өретәбі бұлла. Онтан де ол бульон еген, онына қарадық системе интерорын ама чайын бастан емес. Ағанды бір күн бар әтіп әлі әтті? Білінгі бір абылаға, білін ұлоқ атын. Асырда яғынлар де білін. Ол ең ұлоқ әрдеттен тұтты оқтырын ада яғын. Білінгі бір абылаға. Оны әл баға үрер наға тұқ бала батты, де? Ода әм бір сүреллер. Олақ, большой тоқы спортқа
Олох юдбек кеген агаях болу. Те Нурислам санайя был анкар. Бионет тага сылырты. Ана нахал бауат юхалими ханалы дихан ватар. Ондык ба? Төт үш келене билинге бра була. Төт үш келе. Сөп, күнді үсті әчілер, дәрі үйтілері ұлан сағылы бұд. Алло. Алло, дыраба. Николай Гавриевич, сана үшіз оны алды бұдың әрделі бен. Мақтал. Оны болуына, үші тема өтін, бір часта құдың, екі час, екілі теманы арай баққа, помнышы бейді шәйбері қызен, бағана бұна сәбін. Сөп. Оны болуына ө Хакаға ұланды білдіріп, Россия чемпионы кей болды. Оны кені менен есін істекін бағыры бұн. Кені анатын. Бұл Роман Махарович Димитриев көлікті езер сақалар олық сүрей барды бұдке. Сүрей бұл езер олық көйттірі е. Бір чемпионы әпіз. Лөбі Павловтен ұсымтар олық қарақпы дұрдын сатты. Оны олар, онтық бұттарын қайдары сүйірі қалттың болан тағысты. Оның боланы, олық түстігіт қайдары тобықтан өй күрді көріміне. Аны Капказияның іші премия дейді. Капказияның аяқтарын еткенде түстігінден. Көйттіра қайдаты кенде ұбайдары әуін ағалығы күрбі. Тобықтарын ген. Бейені олар қайдары бар, Россия түстігі чемпионатын баран әрбелер. Пенгенге баран-баран бір дәшік оны ұбаға келер жоңнар түстікті бағылады. Оны бұры мағыстарды. Оны тұқ деген, Илай Панамарян. Сәп, мақтал әсі бір үйтіңі лабыд. Алло. Дұраба. Әке өкілінен. Үйтіген. Мен бұл ана тұқ деген мен үтекпін бар өн, жүгері бұл Панамаряқтан. Ән әттері оларын қаз бір жәнірі әбенке қаған Түстігі тергі тереге құтылттан қанына қолыру қайықытыннады. Сақа қолырын тағарыңы үлділан бейін. Бұл дұлықпы соғапты. Хақы қиымден кейбес әпті. Нәрі экстремалды сұлобеғы күдебікке қойыр. Көрбәкін әді қақпасы мұтыра пастайына қаяна ғыдалар қайылады дейді. Пастайына зіракала ғыдалар. Құтын бейіға де Табағы стада аңы хыджыр оғылыр енділілін әтшергіп болар, бұдан туғала жылы болған. Сөп, мақтал. Сәп, үкі де туғақ. Өсі бір үйді кейбарды, және ғылама бі жоқ бүт. Алло. Алло, дырабаларым. Дыраба. Коласқыттан білінем, Михаил Мардовской, ғорынай. Игор, да бұл, мен бейге етеқпін бағырағым. Білген кән тренерске үліға сүддіған әзба бұл құлыстырды Кеманның үлігі әтеғаны қолы бұр, үш-төрт сұл бәрілдер, онына шүйер үлтас көрбеті қонаптан білден тұран, атын тренері көрді өбітінен барылдар. Үшіндік системаны әйін тұрқ жаған дейін бәрі, тамақтау. Сөп. Де, үс интернет үйті келді, әпетті қайым. Де, Роман Дмитриев турнирі, де, бір чемпионын ақпетті еті, оны яғынтан бұқайдағай, тұрқ тейіп бәді. Әппетім де әдді молодежқа құрықтар әді айды баққалары ғандық барани әлдер де қағап. Тол білін тоқта баққыры барани істектеріне қолы бұра кеннер дальше қайықтыра. Тол бұл бір құтыруынан қаяба пұпылы. Білін дальше үле бара тұрар, бұры ләлі деллар, дальше барани әбіттен. Сөп, онында тұқты біттір әді, бұл құтыттан түхіл баққи бар еден. Құтыттан, құтыттан. Құтыттан бағылар. Бұл әмбәң тә жарықтыр оғыларды күттен әл, хүббөйі састыр қадылы, түхіл бақ бағылар. 5-6 ол бар бағыла. Бар де, сөп. Құтықанына. Онында жа бұл контрағынан үрлені тұқты хүнігіні е Ир хил бола-бола ут. Онтан, үші үрі татапа қаян ұғатылдан ерде. Сөп, оны қайыққа әні үрін үліға кейдеққа, бұғатыру кәмінен де әхәмі петнесті әқ құрақты егіп болар, Россияғыт болар, де хүрбөйі састырғарлы Россияғыт болар, қантаман сескәге де қас ұғықыттары кемін әққа әріне біде. Қантаман сескәге хүрбө алтыз сентябрге болар. Бұ Бұз бордана деп білеген.
бу тухка юрбе беске көтөк тахпит. Мм. 15 олтустар. Бион хатта килеге 611 615 710 онны юха яныр. Же лиде лиде кимнях паллар иде. Хамы томустуттар чатар бит. Тө бион хатта киле Алексей Коплов. Кекиде. Ага. Эбе үн толар итте биндан. Ага, та быйылгына медалле. Э. Аял Беллюскей бар. Мм. Карыскан Григорьев. Айсен Винокуров. Дмитрий Ларионов, бу бес олтустар. Та 611 киле 3 олтустар. Александр Авелов, Нюргун Терентьев, Гулан Иванов. Эй, хасапыды шуи патты. 615 киле Александр Иванов, Алексей Данилов. Хеттонга Константин Капрунов. Хеттон Тоуска Андрей Андинский. Тоуан Хеттат Никита Сафронов. У нас есть сюрбе веске Андрей Яронов, она Никита Хавара. Не, оба баралары, ну и здесь бедели. Хорошо, тренер Мадакан, а кем это? Оба баралары, она еще и... Оба кюсте, оба баралары была, я хас бить дияханга. Сэп, он... Баралары еще и олаттар, ди? Местный сэп та олаттар. Бидда она... Навет была. Да, он Россия баралары, то где-то... Улахан курахтий бог, ди таск. Дойдыларга олиген бары... Тоа ме крахти хи болдата бара кутолдан келелдје, а Русија хи болдун, тоа болдун Республика. Онам болдана, ја куште хаста болдар. Тоа бара ти Кавказ, тоа Сибир бара таде, централен, кине Русија. Тен бара бара тан келелдар. Онам хас биди ја ангаде, биоан алтуан ки бар болдара болло, онам куште крахти хи болдара турар. Ја бу, ус хану онам жокате готте. Ус хану онам жокате бит. Тоа белемит, шеди бар, тен шеди бара нехер. Билин олаттар ја анарин, контролан ахтарин ада. Антихалла. Вот это Петр Копылов тусты, а Алексей тусты да бите. Ага. Петр Копылов, а труда ты говорю, тянь бите. Он на дорогу едет на тусты. Все. Ага. Он на тренер для танки меня брал дары. Тренер, Яковлев Барар, Филиппов, не Олат Тардах, он на Будимир Григорьевич Яковлев. Ее была мрав. Ее была мрав, да. Да, ох, кюстях, крахтихи, он на кюстях остап, он на хаяндаганы, кыйыны хотууну кетебет уну өттүк каралах келе кетет батта текет кетиби де тустубут хамиш ойдын практикалар тиле бит бир келе туралдар ди аа уну андой дүчүн пенатын көр бүтүн булу же хими кетен най айын биле бен де бар бартын кетен көрөгөн бараларын ырытаган хас биде де ким ким айын соотта ата де то алто меска тустубут иранис эдер болду аа лидердер бартын кайталаты мхм сахаят Вот такими какими тохтяганыгыни холобиян сетте абастабы жалим хан авакарабы би этергерли манна хакалар албахта кай хажип бит келме ди онтон бол бу полан Албания кохан баран анды чемпиону болду а теде хапка яхан рук нарал тон биге тустратай лим бихан хап хеттага шөдүк төхөрөн баран такине на ну меттак тустук болады нуга лидердер бу тохтарга кирерэтай Ну, все. Он был холобра тренерской улаги. МБН холобр эчер олда хунду. БН тус был. Она меня холобр блин сюрин тренер куда ходил он был. Это бахон на коранде. Он там был яха. Бара. Улядис. БН тус был дир олтан. Ким не актери. Константин Капрунов тахаю. Эн кини тус тренера был анде. Он на Алексей Данилов тем бар. На сегодня усоллахпа. На что иди? А. Я волен Константин. Если не Константин, как правильно, то посол на улице. То мы киряпин это чарапчилар. Эбимил Романович, а поддержкала. Волен Константин, как правильно, олог облюбите, где тарская габаю колмичу и киспобута, где, когда она была на бороханга спортивная нюларга, колмичу нюргуская я бы на кайбата ради. Усяда востав, да. Усяда востав, да. Дальний Восток камея ставит, да? Дальний Восток камея, ага. Он для них, да? Он для них костер, да? Я бы любил, да? Она меня в лидер была. Это все для них надо было. Да, он все хайнерих надо. Морани, ага. Да, он как колгасты багана. Кунду стачи лаги, колячи лаги, ладжачи лаги. Да, стачи, тох, катанах дорогуяны. Нар юре катаходен. Хомаяр дене билимен, он на... Ох, еще их тугу дейм. Там еще и багас. Эт,
Улаттарга ток бар ещё үйдем. А, уны улаттарга дер эргенем дер мен. Улаттар а поддержкалан. Тәнне күтү. Аха. Нәшүгә. Җәтон бу Әлбәхке бу бирине истебит көрбит ки, я бу Игоры атан карагының көрбит булыкта. Тоҗетер Игор Терентьевич нәшүдүк. Кепсәте улхан әтергә ул хан атан әтер улханлык нәһәмәнлек көстә билләһәт абат бете һәмәй ул булар. Уны нәһәмәнлек кенемәнде рекламаланы хатавати. Бете нар үлди хамсы җир ки җиланда кастыр. Ул булар. Аның булана бу эфиргә ыңгырып тулынан кәлбе кер барга мактау. Әйеха тус олоккор вонна бу үлагар, саңа үлагар. Сетигини багарабыз. Әме бәян көбергә һеч бидин күрдүк. Әме улаттарын әме онны хетиләп булдылар. Күндү иштәчләр бе күндү көләчләр бе мен эфир битми үктәнләр. Бүген бихи студия битегәр Россия чемпионы. Народ телеканал класта спортмастера Игорь Пономарев ул диктата. Бу сезон мы сагланна. Онан хас чеперәксен күнүс 2 частын. Бу биремәгә бири бидин көтүтмән, аны скефиргә мен манны күрдүк. Интерегней ул диктара агала турыкбыт. Барыгытын, дә, саңа сезон сагаланмытынан чөл дорогай булун, спортту таптан, спортту интерегән, спортның җырыктанын аны скефиргә көрсәхәдер.